Moien, haut ass Méinden den zéngten August an ech sinn ëmmer nach hei am Risikoland Lëtzebuerg, net Phantasialand, Risikoland. An haut liesen ech iech kee Witz aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch vir, mee ech erzielen iech e Witz, deen ech am Internet fonnt hunn. Zwou Gromperen Zwou Grompere ginn iwwer eng Strooss. Hei kënnt en Auto a rennt iwwer eng Gromper. Platsch! Dréint déi aner Gromper sech ëm, kuckt a seet, Oh purée! Dat sinn am Fong keng Witzer, dat si méi Anti-Witzer. Ok, mee ech fanne se trotzdem witzeg. Donc deux pommes de terre traversent une rue, voilà qu'une voiture qui arrive et écrase une des deux pommes de terre et l'autre pomme de terre se retourne et dit, Oh purée. In English it doesn't work so well, so two potatoes are crossing a street and one potato gets squashed, smashed by by a car, so the other potato turns around and says, Oh, what a mash. Ok, dat war et schon nees. Kee Videochat, et ass nach ëmmer vill ze vill waarm. Da kënnt Iech och mat mengem Heft Kräizwuerträtsel op Lëtzebuergesch beschäftegen oder hei Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat der Aktioun Lëtzebuergesch. Merci an jo, ech iessen elo mäin absolut Liblingsiessen, jo voilà. E Stéck Waassermëllech. Gudden Appetit! Mmh, excellent! Au revoir.